Menjadi korban jambret di Pocok Jerambah Musi 2, Nur Hasanah, mek rumah tanggo, laju kehilangan tas yang berisike barang berego. Atas kejadian tersebut, korban datangi SPKT Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Malang yang dialami Nur Hasanah, mek rumah tanggo yang balek di Kelurahan Pegayut, Kecamatan Pemulutan, Kabupaten Ogan Ilir, sudem kehilangan HP kesayangannyo dengan total kerugian sebesak 4 juta piah. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi SPKT Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadiannyo dewek bemulo korban yang berewangan emeknyo nak ke arah Gasing dengan mengendarai motor sekiro jam 2 siang. Tibo-tibo dipepet oleh duo wong yang jugo gunoke motor Vixion. Pas di Pocok Jerambah Musi 2, pelaku langsung beset tas korban dengan gunoke lading. Korban yang tekejut langsung megangi tasnyo biar idak tecampak. Pelaku yang tau korban nahanke tasnyo biar dak nyampak, langsung nyenggolke motornyo ke motor korban, sehinggo korban ampir nyampak. Sesudem itu pelaku langsung ngembat tas korban terus belari. Dan korban sempet nak ngejer pelaku cuma ditahan oleh emeknyo. Aku tuh lagi di jalan kan sama mama nak ke Gasing. Nah, pas nyampe jembatan Musi 2 itu, pas turunan, aku nyingok spion tuh katek yang meloki. Jadi aku lurus bae kan, bawa motor cak biaso. Nah, tiba-tiba dia tuh datang dari arah samping kiri. Tas aku tuh kan ada di perut sini. Nah, jadi dia datang dari samping kiri tuh langsung dibesetnya dari tali belakang sini. Nah, dia ditariknya sini, aku masih nahan depan pakai tangan kiri kan, masih nahan depan sini. Pas yang nyupir Vixion-nya tadi di apa, motor dia tadi dihantemnya ke motor aku biar aku nyampak tadi. Jadi aku lagi megang tas itu, langsung megang setang lagi aku tuh. Jadi tas aku yo ditariknya. Itu, eh? Yo. Berarti dibeset, eh? Sempat dibeset talinya, eh? Ah, tali belakang. Wong berapa pelaku? Duo. Itu naik motor apa? Vixion. Mak ini laporan korban sudah diterima oleh pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjuti oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.